Horas Marinde Mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadiana tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku dopak akadolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tuau, sian Jahoba si topa langit dohot tanoon do sambing ro pangurupion ianggo tuau. Dang tagamon loasona tarsulandit patmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Sai jagaoni Jahoba doho sianasa parmaraan, sai jagaona do tondim, sai jagaoni Jahoba doho lau ruar dohot lau bongot, olat nion ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanamina di Bandua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni roham tu toru ni patik, asa di palua akan naginom goma ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluawoni, jala asamian hami di bagasan hara jawonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Tangihon hamu mapatik ni debata sian patik paopaton dohot lapatana. Patik paopaton. Ingot hamu ma pabadiawan ari minggui. Dina onom ari maulah hamu nasasi ulawonmu. Alai anggo ari papitohoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisini hutani halak pena mangebati hutam. Ai dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitohoni, dibaheni do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianai, jala diparbadiai. Dia do lapatani odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajarna sian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata, tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahitasian Tuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosata diadopani debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata namina di Banua Gijang, para sirohana sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa, dohot pangalausyo namina godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jala se sama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaani dosa. Mucatpe akadolok, jala humutal akarobean, alai anggo parasi ni rohaku naso tupa mucat sianho, jala pada ni hada meoku naso tupa humordit, nina Jehoba si asi iho. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. No
Tabege mahatani debata, turpuk di ari minggon, natar surat di Pesalmen 147, ayat 10, 2, sahatro di ayat 20. Pujima Jehoba ale Jerusalem, pujima debata ale Sion, ai ibana patogu akara sang di pargumbanganmu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitongaanmi, ibana mambahen marha demahon parbalohanmu, di pamahap doho dohot eme namar miak. Ibana manongos baga-bagana tu tanoon macai doras marlojong hatanai. Ibana na mangalehon ambolas songon iput ni biru-biru, disaburhon do nabur songon sirabun. Ibana manigakon ambolas na martanggo-tanggo, tung ise mamanahan jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana, gabe malala akai diparbohat angina mabaor ma aka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni ianggo tumanang ise bangso parbegu, jaladang dibotona sida aka uhumna. Haleluya. Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jalana upayopsa. Amen. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsion di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogona so hatudusa, natumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai. Imana tidumbuhoni si Maria, nagabe-gabean si Anton di perbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natumau na bernit di panghuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di haupinar silang, natuat tuban watoru dung ditanom. Namulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu syamu ni debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, dohot di hangluan na sora sudah. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mati hita sudina. Tikting di hita di hari Mingguan, hari Minggu 4
Januari 2026. Guarni Minggu atau nama minggu, Dung Tahun Baru. Topik Siana Hamoraona Dohita Manjalo Asini Roha, atau dalam bahasa Indonesia, dari kepenuhan kita menerima kasih karunia. Nomor 3, persembahan hari ini 4 Januari 2026, ibadah 7.30, 10 dan 16.30. Kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk kuria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus pendukung program anggaran untuk mendukung sentralisasi. Nomor 5, ibadah Bona Tahun. Pada hari Minggu 11 Januari 2026, minggu depan, masuk pukul 9 WIB, hanya 1 kali ibadah. Kita hanya 1 kali ibadah, yaitu hanya dimulai jam 9. Gereja akan melaksanakan ibadah Bona Tahun HKBP Bandung Reformanda tahun 2026. Dan setelah ibadah akan dilaksanakan ramah tamah atau makan bersama. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah tersebut. Ibadah remaja bergabung dengan ibadah pagi jam 9 WIB, dan ibadah sekolah minggu masuk pukul 9 WIB di gedung sekolah minggu. Jadi minggu depan kita cuma ada 1 kali ibadah jam 9 pagi. Nomor 7, tentang pendaftaran katekisasi CD 2026. Gereja membuka pendaftaran bagi jemaat yang akan mengikuti katekisasi CD ajaran tahun 2026. Jemaat yang akan mengikuti belajar CD dapat mendaftarkan diri ke sekretariat gereja, maksudnya membawa fotokopi akte lahir, akte baptis, kartu keluarga, dan surat pengantar dari ketua sektor. Belajar CD akan dimulai pada bulan Januari 2026. Nomor 12, ucapan selamat ulang tahun. Para halado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan ulang tahun pada jemaat yang berulang tahun tanggal 29 Desember sampai 4 Januari. Di sini ada 21 orang jemaat. Apakah ada yang hadir untuk pada hari ini yang ulang tahun? Silakan berdiri. 21 orang, ada? Ya, selamat ulang tahun Inang. Ya, bisa berdiri Inang sebentar. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun di Amsal 3 ayat 5 sampai 6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar pada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Marhaposam tu Jahuba maho sian nasa roham jala unang marpakasmendean doho tu pikiramu sadiri. Saya ibana tanda di nasa dalanmu asa ibana patigor akadalanmu. Selamat ulang tahun Inang, dan untuk jemaat yang juga di berbaktian secara online, selamat ulang tahun. Berita keuangan, pada berita keuangan HKBP Bandung Reformanda pada minggu ini, penerimaan gereja sebesar dari seluruh persembahan yang diberikan ke gereja pada minggu ini jumlahnya Rp51.891.013. Untuk kuria Rp28.969.263, sentralisasi Rp22.184.250, dan pembangunan sebesar Rp737.500. Demikian laporan keuangan. Jika ada kekurangan atau yang salah dalam pengetikan, bisa tolong disampaikan ke gereja atau para lado atau sekretariat, dan diharapkan jemaat bisa sudah memberikan persembahan bona tahunnya atau perayaan tahun mulai tahun 2026 ke gereja. Seperti demikian warta jemaat kita di minggu ini. Terima kasih. Dudu bengkak
batang yang maita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na rohang. Imana mangaramoti, jala mangarajai. Roha ng pikiran muna beganuk marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus tuhatay. Amen. Damang dainang anggi pinaribot na hinakulungan di bagasan guan itu hata Yesus Kristus. Alaw dope minggu pertama tahun 2020 mate. Tamasuki jala tanggal 4 dope pasti do mulu saya pajupang saya tadok. Selamat tahun baru ate. Atong selamat tahun baru madeta salutna. Iya, damang dainang anggi pinaribot hatan di bata na mamakuling hita di minggu na parjolo di tahun 2026 dong tau baru ima dienet sian Johannes bidusada ayat 10 rodi 1 10 pitu marhite topik sian hamoraun nado hita majalo asini roha dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia sonom madu hatan ibata di hita di portibion hiaddo ibana jala marhite sian ibana do majadi portibion ape dang ditadda portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian, gabedang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manang piga na majakon ibana, tusido di lehon huaso. Asagabe anak ni debatana sida, akan na porsea di guarna. Ima akan nasutubu sian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawah, tung sian debatado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongan hitaon. Jadi huida mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada na sian namai. Gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana ainin nama o do ibana na hudoki na rosian pudiku jumolo do ibana adong asaau ay parjolohian do ibana ay sian hamoraon na do saluhut hitamajalo ima asini roha na somarna motok ay marhite sian si Musa do dilehon anggo patiki alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan ima sahat ni hatani debata dihita akamang do tinang do napo sebulung na hinaholongan di bagasan guar ni tuhata Yesus Kristus. Perdebatan yang tidak pernah selesai dan tuntas. Salah satunya adalah bagaimana mungkin Allah menjadi manusia. Saya ima dipakai dongata laho mangatusi, laho memahami ulaun ni debata. Seolah-olah sudah ulaun ni debata haruslah masuk akal. Haruslah bisa dilogikakan, haruslah bisa dipahami, dimengerti, sian sudut akal manang logika. HP paktana di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dot tinang godang hal do na terjadi di bagasan kehidupan dot ngeluta di luar nih na tak pikir honate. Saya tadok ra pengalamata tahun 2025 naing manyan songono ni nahita alairo di bata dangi oddo ni nadangi didok rohata sakapta a nga berjuang hita nga berusaha hita ale di bata mandokon bedo manang tadokon nikon B habe di bata mandokon C nang dot akan asing do B na patuduhon keterbatasan akan logika kita akan pikirata. Apalagi malah mangatusi debata kamang do tinang sedangkan pardalan kehidupan dot nguluton saya tadok do
ada banyak misteri di dalamnya yang tidak bisa terjangkau dengan akal dan pikiran kita. Apalagi pambahenan nih debata, tentu akan sangat sulit untuk kita pahami, kita mengerti secara sepenuhnya, secara seutuhnya ima di pambahenan nih debata. Apalagi songonata boto kamang do tinang mace meddo pikirata logika taon laho mangatusi pambahenan nih debata. Yang pasti kemampuan kita, pikiran kita, logika kita pastilah terbatas. Laho mengatusi, laho memahami, mengerti aka pambahenan ni debata di tonga-tonga ni meluta. Idona terjadi marhite si Yohanes di bagasan trupukon laho menjawab, laho mangalon alus di tonga-tonga ni keragu-raguan taringotu isedo Jesusi. Jala ternyata manusianao nakamang do tinang naposo budung, ternyata bukan hanya pada saat ini tetapi jauh sebelumnya, bahkan sudah ribuan tahun masih menjadi pertanyaan dan bahkan perdebatan. Taringot tu karyani debata laho menyelamatkan manusia di tonga-tongani kehidupan dohot ngoluta. Nah ido nataida marhite na dipasat oleh si Yohanes di bagasan trupuko na kamang dotinang. Di dogma bahwa Yesus itu adalah 100% Allah. Sehingga tidak perlu diragukan lagi. Dia maharoa. Molotajaha di Yohanes sada ayat sada dot ayat 2 tung maceta kasdo di siamang dotinang dok napo sebulung dimulanai nunga adong hatai. Jala saor tu debatado hatai. Jala debatado hatai. Dua ima na saor tu debata dimulanai. Jelas sekali ketika penulis kitab Yohanes madokon siapa Allah itu dengan dimulai bahwa pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Sehingga tidak bisa lagi ditawar-tawar. Dang boy bedidok dang. Allah hata ni bata nungatung macetakas patorakon pabotohon taringotu isedo Jesusi. Bahwa dia adalah benar-benar Allah. Dugin apa dua hon? Molotajaha di ayat tolu, dugi udut ni ayat 10 nakin amang dot inang, songonatajaha nakin disebutkan bahwa saluhut nai marhite sian hataido umbahe nama jadi. Dang adong nanggoseda sia nong jadi i naso marhite siani. Segala sesuatu dijadikan oleh dia dan tanpa dia tidak ada satupun yang telah jadi dari segala yang dijadikan. Ayat 10 juga tadi secara jelas, secara gamblang mengatakan bahwa ia telah ada di dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya. Sadalam mai tu peristiwa penciptaan dalam kejadian akamang do tinang do nabo sebulung ate. Bahwa segala sesuatunya diciptakan oleh Allah. Dan segala sesuatunya tidak ada kalau tidak ada Allah. Debata menciptakan jala debatado natuk laho patupahon. Dari yang tidak ada menjadi ada. Jadi berengoto mamang dotinang dari sejak awal kitab kejadian nungas adalah tu kitab-kitab na berikutnya. Termasuk ma di bagasan adalah kitab Yohanes nadong di bagasan turbukon. Sehingga dikatakan bahwa pada mulanya lah firman dan kemudian disebutkan bahwa segala sesuatu diciptakan oleh Allah. Dungina patuluhon didok dalam dia ada hidup dan sumber terang. Kegelapan tidak menguasainya. Patuduhon amang dotinang bohado ketika manusia jatuh ke dalam dosa maka kemudian dipengaruhi oleh dunia ini marhite kegelapan dunia. Nama ngarahon jolmai mengajak jolmai lahomadabu tu bagasan dosa melanggar segala perintah Allah.
Tetapi dosa itu tidak mempengaruhi Kristus yang lahir itu, yang baru kita pestakan. Hanya Dia yang tidak terpengaruh dan tidak terkontaminasi oleh kekuatan dohot kekuasaan dosai. Alani do dido ibana kamang do tinang audo panodang ni portibion. Akulah terang dunia. Walau sedikit pun dia tidak terpengaruh, walau sedikit pun dia tidak tercemari, dia tidak terkontaminasi oleh dosa itu seperti umumnya kita manusia yang ada dan lahir di tengah-tengah dunia on. Dakwa tamang do tinang sugari do tuhita. Ngari papat to nate. Di tahun 2026 adong do hita teh opat ari do be adong do be naso mangulah dosa hira-hira. Aut sugar ni sukun. Olor amar pikir deh. Ai dongi dingok mai mada tutu. Dosa parjulu ngaon, dosa bedua kun ngaon. Baunang-unang hulan sahat. Dungo na suat deh. Apit toradong museng pambahinan na hurang dangi. Nah, pambahinan na sopas. Baik kok kita mah songoni mah hebat ni dohot pengaruh ni dosa iya deh. Ai boy do ama tu ina tu ama. Apalagi malam minggu nakikan yung naing papahato pina museng pahato do binimmo ngai boto songoni museng tokan do takanai sutung terlebet hita ayaw do makarejon na siya nasugot on do kanasing museng di pasosor masude kan itu naing walandalan daho pembenaran diri au sugari ngai boto songoni tu gereja kamang do tinangdang dungo jam mau no bejam mang japito de ikon ibatibu nama de dagi asa marti gabe cupang songona tadoki. Itu yang dinyatakan oleh Yohanes bahwa Yesus benar-benar 100% Allah, tetapi jangan lupa juga itu yang disampaikan oleh Yohanes juga bahwa Yesus itu adalah 100% manusia. Hanya Dia tidak berdosa. Dia tidak terpengaruh oleh dosa. Dia tidak terkontaminasi oleh dosa. Dongi didok manakin di ayat 14 amang do tinang dungi gabi daging mah gabi itu ayat 14 iya gabi daging mah hatainin na jalan maringan di tonga-tonga ni hitaon firman telah menjadi manusia manang dalam bahasa Yunani aslinya dok sark dan diam di antara kita. Dengan Allah yang menjadi manusia, maka dengan demikian menjungkirbalikkan pemahaman daripada orang-orang Yunani pada waktu itu. Ketika mereka menyebutkan bahwa tubuh kita ini adalah buruk, tubuh kita ini adalah jelek, tubuh kita ini adalah hanya melakukan yang buruk, yang jelek, hanya melakukan dosa. Seolah-olah tubuh ini diciptakan Tuhan untuk berdiamnya dosa. Abe sasitongna dakya disakapi debata songoni. Ketika firman telah menjadi manusia, maka dengan Allah yang menjadi manusia dalam diri Tuhan Yesus Kristus adalah menjadi Allah yang dekat. Allah yang hadir, Allah yang disentuh, Allah yang dapat berdialog secara langsung songo kita nakamang do tinang do napa sebulung mereka mujo di padan narobia mang do tinang olan si Musa naing mahadok di batang ngayo buhay da konte balua si batum ni nadangi ay tanong na badia don so tung di berek ko so tung jupak ko ganup halak na marina di bata ikot do mate dangi karena keberdosaannya, karena ketidakmampuan manusia untuk menjangkau Allah, maka Allah lah yang datang dalam rupa manusia sehingga kita mau mengatakan amang do tinang tak perlu ragu biate. Dak kuoto kamang do tinang. 3 hari mahita selama di bulan Desember laho merayahon Natal. Olora hola di gereja ngarung 3 hari teh. Padahal gabungan baru teh museng. Arong museng marga. 24 museng hita. Dogi 25 museng. Dungi arong museng Natal padua na teh. 20 marong ra museng akan Natal nasing akong angdo tinang. Au sugari dipertanyakan tentang on baru teh hira-hira. Meret do hapor syota. Mungkin lebih hapor syota. Padahal sudah berulang-ulang kali disebutkan firman itu telah menjadi manusia. Sehingga kita tidak perlu ragu tentang itu. Benarlah
hanya dengan dia menjadi manusia, maka kemudian Allah menyelamatkan kita. Jala ido na taida Allah menjadi manusia di dalam diri Yesus Kristus adalah sesungguhnya merupakan bentuk kegagalan manusia untuk mencapai Allah. Dengan segala upaya manusia, dengan segala ahana diulang jelmai, tidak akan mungkin bisa bertemu dengan Allah kalau itu dari upaya dan usaha dari manusia itu sendiri akamang do tinang. Terus maisor nakin ketika Musa hendak bertemu dengan Allah, maka kemudian ada batas, ada jarak, maka kemudian Musa akan mati kalau melihat Allah secara langsung. Nah, paduakon adalah bahwa Allah menjadi manusia merupakan bentuk kasih Allah kepada manusia itu. Bagaimana supaya manusia yang berdosa itu bisa diselamatkan? Boy di palua itu merupakan bentuk jala ulaun dohot karyani debata jala idona taida di kitab Yohanes akamang dotinang. Ternyata tabereng mah Yohanes tidak menyampaikan identitas Yesus secara, dia menyampaikannya secara seutuhnya, tidak parsial, tidak setengah-setengah. Dia tidak menyatakan menyembunyikan bahwa Yesus itu pernah menjadi manusia di tengah-tengah dunia ini dan ditutupi banai, bahkan justru sebaliknya dengan cara seperti itulah Allah melakukan penyelamatan manusia itu. Yohanes menyatakan keilahian Yesus, tetapi bersamaan juga dia menyatakan tentang kemanusiaan Yesus, hanya dia tidak berdosa. Omma ngabai kita asa marti gabe unang ragu-ragu taringot tusi akamang dotinang. Alai persoalannya di dok si Yohanes sudah nakin buhado respon jelmai akamang dotinang. Buhado respon na parjolo di dok Yohanes nakin sian ayat 10 nakin akamang dotinang dimulai ia telah ada di dalam dunia dan dunia dijadikan olehnya, tetapi dunia tidak mengenalnya. Maka kemudian ayat 11 juga ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Sedih hacit masongonya kamang dotinang. Berarti ya doh kita dalam pengalaman guluta kamang dotinang ditolak. Ditolak mungkin oleh porsyota, oleh lingkungan sekitar kita. Ditolak oleh mungkin karena sikap kita, integritas kita. Ditolak mungkin oleh karena dibereng kejujurata, kebaikata. Maka kemudian didok ay maul do aja konon ajak kompromi na usia tongkan. Marang ditolak oleh karena ay halak batak do na usia tongkan. Baik ngamol be, ngaborat be. Tentu betapa sangat sakitnya kalau kita ditolak di dalam pengalaman kehidupan kita kamang dutinang. Kalau boinyan bari jalo oleh akadongata dongi adong mah lasni roha, adong mah sukacita di tonga-tonga ni kehidupan gunung-gunung. Ya don pengalaman nami songonya kamang dutinang. Sa sitong nalani hati sitongan do na dia alai dongi ya berupaya lalu singkirkan jadi hudok dan yang meret tausian hasitongan ni. Apa yang benar maka itu yang saya nyatakan. Nangpe disingkirkan do takkan asing. Bah, alai memang hacip do kamang do tinang. Karena ditolak. Tetapi pengalaman Yesus sudah terjadi kamang do tinang. Tidak hanya ketika dia barusan lahir, dia ditolak, tetapi juga dalam pengalaman dan pelayanan dia. Di sude akapakobasion do tulon nibana kamang do tinang, maka kemudian dia juga mengalami penolakan dari orang-orang yang tidak menyukai, yang tidak menyenangi Kristus itu di tengah-tengah kehidupan dohot nguluna ketika dia memberitakan firman Tuhan. Tapi jangan lupa kamang do tinang, setiap pilihan pasti ada konsekuensinya. Tidak ada pilihan abu-abu. Pilihan itu hitam atau putih. Jelas deh. Nasi tong do manang, nah salah. Percaya atau tidak. Dalam Yohanes 3 ayat 18 disebutkan, barang siapa percaya kepadanya, ia tidak akan dihukum. Barang siapa tidak percaya, ia telah berada di bawah hukuman. Sebab ia
tidak percaya dalam nama Anak Tunggal Allah. Yohanes tulis 10 jelas menyampaikan bagaimana pilihan itu tadi. Ketika tidak percaya berarti konsekuensinya dia harus siap menanggung. Dia harus siap menerima. Tetapi yang kedua kamangdo tinang didoknakin di ayat 12. Alai manang piga nama jakon ibana. Tusido dilehon huaso. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Luar biasa kamangdo tinang. Pola-pola dokon bahwa ayat 12 tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Sebagai anak Allah maka tugas kita, tanggung jawab kita adalah menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Hidup patudon natutu hita anak ni debata. Dan kita diberikan kuasa, kemampuan untuk itu, untuk boleh menghadirkan. Maka sesungguhnya kita bisa melihat akamang dotinang ketika kita diangkat menjadi anaknya. Bukan berarti kita tidak diperlengkapi. Debata dan cuci tangan akamang dotinang. Balau sih. Borhat di sih. Lagi. Allah kita bukan Allah yang seperti itu. Allah kita tahu dengan segala tantangan, dengan segala rintangan, dengan segala kekuatan yang mencoba untuk boleh menghabisi, menghancurkan orang-orang yang percaya. Alai di dogma disi bahwa kita diberikan kuasa untuk menjadi anak-anak Allah. Pertembang dotinang, tahilala dotehita, anak di bata. Amin. Bah, songon nengit amin nah, songon ragu-ragu doh roa. Manang songon ragu-ragu doh gabi anak di bata. Anak di bata doh hita. Amin. Amin. Bola di bata bukan tanpa tujuan dia menghadirkan kita di tengah-tengah dunia ini. Bukan tanpa maksud. Arahnya jelas. Tujuannya jelas. Menghadirkan kerajaan Allah di tengah-tengah di Portibion. Dimanapun kita berada. Maka kemudian bagaimana panggilan itu hidup terus di bagasan kehidupan dohot nguluta sebagai orang yang percaya. Bahwa kita adalah anak-anak ni debata patuduhon bohi wajah ni debata maradopon aka dongata ketika selama diberikan Tuhan kesempatan dan hidup. Baru kita kamang dotinang patuduhon betul-betul menjadi anak ni debata dengan segala tugas, dengan segala tanggung jawab na pinasa ni bata. Sotong kami masa kodok na sugut amang dotinang 3 hali mahita bangulakon natali nungatung macetakas tapeop tapi rau songon pong unang songon pohon natal tokin nai tasipan mai kenu naing baru uli di mereka kamu uli dengan ale tokin nai selesai maon lagi sutung songoni dotong hapor syota. Nah habis natal mito haporsian na kayo naing tang betarida ale tikin natali tungi nama hibat na luar biasa na dengi nah tungi nama antusias na tungi nama hibat na luar nasing alai dung sidung natal selesai sudi alani do gabi diguari olo sipata na marguar adong Kristen natal ino dengi Krishna roy bana hola detiki natal hola sidung natal selesai masudi hola sidung natal so masudi tetu dang ina dipangido debata. Kita yang telah mengimani Kristus yang telah menjadi manusia terpanggil untuk terus menyuarakan, menyampaikan pasahaton taringotu ise do Jesusia kamang do tinang. Jala ido natarida maride pengalaman ni si Yohanes Padidia kamang do tinang. Bagaimana dia di tengah-tengah pelayanan yang dia lakukan. Yohanes memberi kesaksian tentang dia dan berseru katanya, inilah dia yang kumaksudkan ketika aku berkata, kemudian daripada aku akan datang dia yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku. Yohanes Pardidi, dia sudah selesai dengan dirinya.
Dia tidak terfokus, dia tidak terarah kepada dirinya sehingga merampas apa yang menjadi milik Kristus. Itu tidak dia lakukan, itu tidak dia kerjakan. Karena itu, akamang do tinang, langsung tu berikut nama jo, anom museng mulak kita tu sih. Marti dia mai, marhite, naridok nah, bagaimana kerendahan hati daripada seorang Yohanes Pembaptis. Dia bukan orang yang biasa-biasa. Bahkan Yesus menyebut dia seseorang yang luar biasa juga. Tidak ada yang lebih besar rendah selain ibana. Tapi di dok, Yohanes Padidi mengatakan dia sadar bahwa membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Apa tradisi hati hai amang do tinang dan napa sebulung. Membuka tali kasut itu adalah pekerjaan hamba dan budak. Tapi ketika dia mengatakan membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Berarti dia memposisikan dirinya lebih rendah daripada budak itu sendiri. Lebih rendah daripada hamba itu sendiri. Songoni maibana memperbandingkan dirinya doh Yesus sehingga dia jauh daripada kesombongan rohani meskipun dia berhasil mandi di Yesus ala ido napi dan ibatar songoni do Yesus. Dan dia juga berkata, ia harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Isya manahulu songono namang do tinang, do apa sebulung. Adong tenahulu apalagi talak batak. Beh, hulu do sebalik nate. Aise haro ibana. Wasek kon ibana harwa. Ido, etor dia haro ibana. Etor ido godan nabel ga tong dengi. Etor ido ala naing batuduhon songon naik do nakin kebalikan daripada Yohanes Padidi nakin. Mulak maita nakin. Naik do ni si Yohanes Padidi nakin nakamang do tinang. Bahwa hidupnya nguluna terarah kepada Kristus, baiklah kita juga seperti itu. Alani ulu si patah kamang do tinang, ulu si patah kadongan parhala dongan ruas ni furia, mabain ujian Tuhan migudan. Ay memang holandang amang padita torinna, anggot tormito do de. Ay memang mulut orang ay do, ay memang ikon au do di si, ay memang dangarong anggot tormito do ye. Jadi hati-hati juga dengan pelayanan akamang do tinang do napa sebulung. Supaya tidak membawa kita menjadi sombong, tinggi hati, kemudian angkuh. Tapi sebab apa? Sebab tidak paham dan mengerti tentang apa itu pelayanan dan untuk siapa. Jelas sekali sama seperti Yohanes Padidi di Bagasan Terbukon. Semua pelayanannya dilakukan adalah untuk Kristus. Itu nakin didok, Yohanes nakin. Dungi dang gabi didok, taringot tu dirina. Abang inang, Yohanes sesungguhnya dia bisa mencari kesempatan untuk itu. Ketika banyak orang datang kepada dia, ketika orang banyak datang mengakui segala dosanya, ketika banyak orang bertanya kepada dia, mang do tinang, baik kau kaum majo mau lobola atau rob jol madungi roto hita, dungi amado honot tak mang do tinang. Walau do hita songon edo ni si Yohanes Padidi, manang sebaliknya do. Bagaimana menjadikan diri kita menjadi figur sentral. Orang yang didengar, orang yang dihormati, orang yang popularitasnya tinggi. Lihatlah ketika Yohanes Padidi, ketika popularitasnya sedang naik-naiknya, sedang tingginya. Dia menjadi figur sentral pada waktu itu. Tetapi dia katakan, oh bukan aku, kata dia. Karena banyaknya orang. Ale Yesus doh. Sebab dia sadar bahwa dia hanya memberi kesaksian tentang terang itu. Bukan dia sumber terang itu sendiri. Dan bukan dia terang itu sendiri. Jelas sekali alamat tujuan apa yang dikerjakan oleh Yohanes Pembaptis walaupun pada waktu itu dia sedang populer, tapi dia kembalikan semuanya. Semuanya itu adalah hanya milik dan kepunyaan daripada Kristus. Jadi selnya kamang do tinang malotung pesa di hari malo adong napid kadongat kapat di tadi unang pola kana full timer dungi do kono muna ay memang ay konamang do asa pas di son setong ni ay gay panguju na de gabi ujiat de. Nah, mau ladong na pitor medabu tu bagasan kijang ni roha dongi dokon ay memang ido ay la kasihan ido na musen tong dengi ido naing. Ay tarkona mangada duti museng di san HP di inganan nan waing pe ngagudang ulaw untuk siuba sandengi. Nah, buado asa boy terfokus di tongah-tongah kehidupan dohot ngeluta. Nah, ini juga menjadi tantangan bagi kita kamang do tinang. Di doksa ada kata pepatah bijak, mereka berdoa minta terang tetapi menutup mata ketika lilin kecil mulai menyala.
Karena apa? Karena masih sibuk hanya tertuju kepada yang gelap atau tertuju kepada dirinya sendiri, sehingga tidak lagi melihat cahaya yang dititipkan Tuhan juga kepada orang lain. Karena apa? Karena kita belum siap seperti Yohanes Padidi nakin amang do tinang do nabo sebulung. Ketika kita siap seperti Yohanes Padidi, maka kita mengatakan sudah selesai semuanya itu. Selesai dengan dirinya, selesai dengan pelayanannya, selesai dengan apa yang sudah dia lakukan dan dia kerjakan, sehingga dia tidak sibuk dengan menggembar-gemborkan apa yang dia perbuat, apa yang dia lakukan. Ape sasitongna nunga dilihat di bata cahaya kepada yang lain juga untuk melengkapi cahaya nang pinasaha ni debata tu hita. Tabun emang dotinang meleboya belagi mate lapu sia lilin gabe 2 lilin nade. Gabe 3 lilin, obat lilin dungi gabe tiurma ketika mate lapu menjadi terang, sehingga kita sama-sama bisa menikmati terang itu. Karena apa? Karena kita bersyukur juga dengan cahaya yang dititipkan Tuhan kepada sesama kita. Alani Morotaida kabar tutik tinakin tanggal 24 Januari masuk maita turapot huria kamang dotinang. Tentu bohado hita mangalio naka pikiran nauli, pikiran nading gena kamang dotinang, masukan-masukan. Sehingga dakolan sebatas hola songoni, tetapi ayo apa yang mau kita kerjakan? Apa yang mau kita perbuat? Apa yang mau kita lakukan kamang dotinang dot abo sebulung? Marhite dia marhite aka na dititip potu debata tu hita saluhutna. Marhite aka masukan-masukan yang konstruktif, yang membangun tentunya, yang justru bisa menjadi terang juga kepada yang lainnya. Alani nang pola gabe pamit top terang ni hala ade. Asa songona terang ni bana na hibat jale bereng hala songona luar biasa. Dongi gabe di pamit top lilin orang lain, di pamit top kreasi, di pamit top taringot tu kemampuan otak asing, tetapi mari kita saling memberdayakan di bagasannya, maka kita menjadi satu tim yang tangguh dan kokoh dan kuat. Dungi rap marlujung mahita kamang do tinang songona hujau kami di tiki barita juru tahun. Ada banyak tugas dan PR kita di tonga-tongan hiriata. Yang pasti dang boy holan sahalak nami, dang boy holan hamina dua do paditata, dang boy holan rap do dong parhalado alaikus sudedo hita lahau turut ambil bagian, dan setiap kita sudah dititipkan oleh Tuhan cahaya dan terang itu di tengah-tengah kehidupan dohot nguluta. Mari te sikap dohot kerendahan hati yang harus kita perlihatkan. Hanya dengan sikap kerendahan hatilah maka kemudian kita bisa bertemu satu dengan yang lain amang do tinang do sebulung. Hanya dengan sikap kerendahan hati maka kemudian ada titik temu di dalamnya. Sebab apa? Sebab kita bisa mau saling mendengar, kita mau saling memberikan masukan. Dungi tatangihon madongata alai molohalak na di bagasan gijang ni roha, maka kemudian akan sulit untuk boleh bertemu secara ide dohot pikiran. Alasai pikiran na do naikon saut, alasai na di rohana na ikon jadi. Karena itu seorang Agustinus, seorang bapak gereja pernah berkata, Tuhan itu maha tinggi, namun dia tidak pernah dapat diraih oleh orang-orang yang congkak dan tinggi hati. Tuhan hanya dapat diraih oleh orang-orang yang rendah hati, karena Allah sudah turun ke bumi dari ketinggiannya. Alak nagijang rohana kamang do tinang tetu ngamaol majalo padapot ni donganna, sulit menerima pikiran ni donganna. Ale molo halak na sirep rohana tentu mau dan bersedia untuk menerima pikiran, masukan yang positif, yang membangun di bagasan kehidupan guluna. Alani salah satu mungkin resolusi tahun 2020 adalah untuk boleh semakin rendah hati. Amin. Baima menjadi tetap rendah hati di tengah-tengah nguluta. Ketika sudah rendah hati, makin lebih rendah hati lagi di bagasan pardalanan kehidupan dohot nguluta, bukan malah sebaliknya yang justru boleh merusak parsorata dohot debata nang merusak parsorata dohot dongata jelma. Pada kamu jok kamang rutinang uju di Papua akasisian Yohanes Pembaptis
Guru dang tu hobe jolmai, dang hobe ditangihon, dang hobe na populer, alay nung agudang gabe, mayhuton, Yesus. Bawa malu si Johannes Padidi akamang do tinang, mohop do ibana, muruk do ibana, konsisten do ibana mari temandokon. Memang ibana ikon lam, balga, aulam, met-met. Dia semakin besar dan aku semakin kecil. Malu sudena tu si tarakon di bagasan ngulutak kamang do tinang, pasti apa yang kita harapkan rindukan boleh tercapai dengan pertolongan Tuhan. Dungi manang dia pena taulako na kamang do tinang. Mari kita kembalikan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan untuk nama pribadi, bukan untuk kelompok, bukan untuk golongan. Alai sebaliknya, tati rumah songon si Johannes Padidi, mulak ma di paula ibana sudi, ikon lam marbalga do ibana. Alai mulau lam met manina, dakwo tomang do tinang, wah murado tehe mangulaw songonon. Wah murado tehe mangulawan songoni. Bisa kalau mau. Ay, makanya lu sidang kordi, ninahanna bisa kalau mau ninna. Nah, tentunya pasti akan bisa dengan pertolongan Tuhan nanti. Dengan keberanian apa? Manang dia pina taula dungi membiasakan talupahon. Dong taulahoni. Unang saya torus di buan. Unang saya torus dia dungi. Ya bisa torus itu kan. Tapi nga adong ngaka pikiran nadinggan musing nasing yang lebih memajukan lagi dari ide-ide, dari pikiran, masukan yang disampaikan oleh sesama kita akamang do tinang. Dungi na parpudi akamang do tinang. Bukan hukum Taurat yang menyelamatkan, itu nakin ayat 10 itu. Alai kasih karunia dan kebenaran dari Kristus. Ido na menyelamatkan kita. Alani tabuan ma hasil tongan asian Kristusi dugi manggulu mahita di bagasan asin rohana kasih karunia jala ima mabai kita kamang do tinang supaya kita tidak ragu-ragu. Marhite nanakin kepenuhannya, maka kemudian kita tidak lagi ragu-ragu tentang Kristus itu. Sebab identitasnya sudah jelas disampaikan jala isi do ibana mabai kita. Mari untuk boleh semakin dekat tu ibana akamang do tinang. Amin. Martang yang maita. Moliate ma di pasat rohanami to depanmu Tuhan, molo di luaso kami macalo berita nauli di minggu na parjulo di tahun 2026 dari Tuhan. Dina di paingot ho kami asahot haporsion nami. Togu haporsion nami Tuhan. Dang sumurut. Dang munggil-unggil. Ala niaka poda pangajarion nasian portibion ali Tuhan. Ngarang poda na asing na boy gabi manggugai haporsion nami. Ale torus ma hot jala patugu ma haporsion nami Tuhan. Moliate ma diho Tuhan molo di luaso kami bongot tu taonon tu adong do sakapmu. Adong do napi nang idom. Alani ajari parbisuki kami lako manada lo moniro kami Tuhan. Moliate ma diho Tuhan dia karuas ni huriam na buiro. Nang mulak siya nakaliburan dohot akaruas ni huria na berkunjung tu kami. Pasu-pasu ma Tuhan bala mulutungpe di sakapit lahu mulak museng tu inganan nasida ho matong na mangaramoti madongani. Pas-pasu nang kami salutna akan natinggal nang ruas ni huriam AKBP Bandung Repermandau na Tuhan. Kudang matutunan na yung sulon namin di bagasan taunon na Tuhan. Nang margogo kami, molo mangasahon gugo nami, mangasahon diri nami. Alehoma naho pangasaho kami ali Tuhan. Di sadok pardalaningul nami. Jala mulak tuho masaluhut na. Manang dia pe nahula kami, nahupatupahami hubay kami Tuhan. Moliate diho Tuhan. Ya karuas ni Uriam na marsoha marite ulang tahun usia dot ulang tahun pernikahan. Pasu-pasu ganup pribadi. Pasu-pasu nang ganup keluarga. Asa toktong madulupulup jalan marasroha li Tuhan. Di tonga-tonga ni pribadi lepas pribadi nang di tonga-tonga ni ganup keluarga. Loas manasi dalam conok tuho le Tuhan mandok moliate tuho. Asia kodo murna gajang. Songoninang na marulupulup marasroha marite ulang tahun pernikahan.
Ido sihol ni rohanami molo boy dope rap hami ama dot ina di tengah-tengah ni keluarga tabani rap dot akaya nakon. Tuhan utangnya ko kami akaruas ni uriam na di bagasan parsahiton asi maroham homa na mangula di bagasan na molo tungpe dang marna malum dang hobartu songon api nang ido ni rohana sida rodi sahat di bagasan tikyon sai sungguli manasida toktong jonot tuho oleh Tuhan molo tungpe bergumul di tonga-tonga ni akapar sahiton ni Tuhan akaruas ni huriam na soharu cupang dope sirokap ni tordina asi maroham lehon ma Tuhan obar tutiki manabailas ni roha di hami tarlumo bidang keluarga akaruas ni huriam na mauas di pasu pariana konon asi maroham di Tuhan lehon mai obar tutikim asalam gada las ni roha nasida akaruas ni huriam dia kaulaun di usaha di tahunon walau tung di tahun 2025 terpuruk dalam kondisi naborat maol tersisihkan dotakan asing oleh tahun 2026 gabe tahun para sini roham mai huha porsionami Tuhan hudalani hami mai di bagasan las ni roha dohot pors ni roha mardongaton ha porsionami do pakko Tuhan pasu-pasu akayana kon nami akan met akan marsikola parbisuki Tuhan dohot akan naung paujukon parsikolanna mangaluli ulaun lehon ma Tuhan asam marti gabi bui cupang songona diasi oleh rohanami Tuhan pinuji maguarmu marti Yesus Kristus martangi yang kami tuho amin tapuji ma Tuhata huhut ma tapasahat pileta Ki
Sikap doa sini roha Tuhan ada orang dari dua unahina doa Tatangnya koma piliata tualo poni bata martangiang mahita. Ali di bata manami di mano gijang hodo haroroni saluhut silehon lehon adinggan dok nasa libasa na malutus. Upasat hami masian na nilemitu hami pilihan nami tuho. Sai calo mai gabi wap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jalaramoti asa paraseng hami pilihanon. Pati bulu kona racomu di tonga-tongani huriam dok di portibion. Buhai marohanami marhite hide tordim. Asalam tanda hami godang ni silenan mitu hami. Asalam girgira mandok mau lihat itu ho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamin dari bano gijang, saya binar badia maguarmu. Saya roh maharajonmu. Saya saut malo meneruham di bona tongon songon di bano gijang. Lehon matu hami sedaran anguluan siap hari. Saya samar sanami songon pada sanami di dosa dongan amar dosa tu hami. Una kami tugiun tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mamu di bakasan damai jalan pasu-pasu sia tu hata. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jal asi marohan namidaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasorma damena tu todim. See